Alfredo Adame esta mañana le reclamó a Teo, como diciéndole, no manches, Teo, ¿cómo roncaste anoche? De verdad no me dejaste dormir y hasta tuve que pararme para ponerme unos tapones porque estaba, la verdad, estaba como orquesta. Teo, ay, perdón, pero es que ahora sí estaba súper cansadísimo y yo creo que a medida de que vaya pasando la granja, van a estar más cansados porque van a ser menos personas.